Flash l'è col pì spedìo, Kid. Qualsiasi roba che te serve, inte un atimo el te a fa. Spero ben, a go na presa. De soito cato serti mastegabrodo. Pian. Ma i xe tuti bradipi. Ma sito drio torme pal sesto? Come? Te sarè mia drio dire che un bradipo no pol eser sguelto? A Bestiopoli tuti pol eser cosa che i vol. Flash, Flash, 100 metri in un flash, a iero bramoso de vederte. A iero bramoso anca mi. Ciò, Flash, voio farte conosere la me amiga. Cicia, me so desmentegà el to nome. Agente Judy Hopps PDB, come xea? Te dirò che stao ben. Ben, proprio na maraveia. De... Tien duro, cara. Cosa Beh, me servaria che te me riconosesi. Bisogno. Beh, me servaria che te me Da mi? Beh, me servaria che te me riconosesi na targa e gavaria anca tanta presa. Sicuro. El numero quaeo? 29 T. Xeo? 29 THD 03. 2 9 THD 03. T HD 03. H D 03. D 03. 0 3. Ciò, Flash, te conto na barzeleta? No! Sì. Benon, come se ciameo un cameo co tri gobe? No so mia cosa che i ghe ciama al cameo co tri gobe. Cameo co tri gobe. Incinto! Ha, ha, ha. Sì, ah, fa proprio sganasare. Deso podarisimo tornare alo... No, no, aspeta, aspeta, aspeta. Ah, puito. Sì, Flash. Come se No! Ciameo un cameo co tri gobe? Incinto. Va bon, ormai go dito, fame na carità, no! Eco? Sì, sì, sì. Ah. Dame grasie. 29 THD 03. Sì. Vedemo che casa intestà, Tundra Cità, servizio limousine. Oh, Terton el ga comprà na limousine, che xe a Tundra Cità. Mejo de un siton, ve osse fa a luce. Movete, xe quasi mezodì. Xe scuro!